Аммага ханна багара буларын кудук сааскуу көтөрүн булдугар белемненелер ол кудук бүгүндөргө айылга кырстылын инспекциятер булка көңүлү ылары эр жон тугуруа муунна бийиге мата бийдилактар белемнеэт сюжеттерин көрүң. Саску куска тақстары амма әрджана күнін ағар. Ол күрдік бейл амма районуға куска бұлтағын ұмайын 11 күнітен сағаланыға. Мұныққақ айылға қарыста бұл инспекцията куска көңіл лицензиятын берекін салғыр. Бейлгі жылғы сақуанға улахан олар ей соғы. Бұлырын әтті хүшіббе ұрышын беріп біт. Онтықай бұт күнгі оны асқыры ден қайналарды. Сезонға асқы оны күнгі. Он на бу хас алтонча решение на пока ведет. Бери его заявление, ухом его. Он это хана находит инспектор дар костахан кенгул кеме хлени не на булка так чтобы чану бербиркели рейда так саллар. Он грейдилер кус сезона хлебле постоянно было турохтара кенгул гутер блан тон кусте грейдилер де май брайник тергар. Он основной народ бул браван кехачилер. Был улуска куска кагул лицензия таганан агас регулирование лицензия такалля. Алтата ветеринарны өттүнен, управление өттүнен, онна иките Роспотребнадзор сез өттүнен келлиле. Ол регулирование кене үрбағыз тегілеттен көмірленер қолавыр сұрақ бөдініне 10 күні әртте берілдер. Онна онан қолавыр лабораторны исследованияннан бұл петече керіп тақты оқтуден бірек келенер. Амма нелеген мұқтауы Георгий Нестеров күз камераларын тоқтағырды кетегер. Бүгім сахар кейтігер күйгілі бұлтағын әрі болбаққа айылғалын алтығы, айылғалы тақсан сыңяны болар ден санатын үлестер. Бір өттік қарылақ элиту тұрдақ керек қанада дегі дегіттің оғаймақ декерген барекет әлілер болу күйтілің күнде ас болады күстен. Қасылып дыққа басы үшуі болар. Бұқұрдық амма қыраға қырақтақ бұлтшыттарығар бұл сәскі күскіме әтенге ахан. Бай байын айттан өттік қаралақ элиту турдақ төнінен кәлелдерігер бағырыған. Тамары Сметанина, Михаил Үмшанов, Илья Лыткин, Сақа телевидениеті, амма.